Дорогие гости, информационная бери. Биранга часто тахардым кораз студия Алексей Семенов или Либин Магнекл Гастик Сюринсонта. Регион Наргакелер недели битехигиттен коронавирусу тары вакцина на биран сагалыхтара. Ильдархан сахасерин лохтахтарын кытта туз приему итта. Тымны оганнерга бүгін сұрғы таргын. Премьер-министр Михаил Мишустин коронавирусу тары вакцинаны оңырачылары кытта көрсүйтүгер бүгі нехеленияға баға өттінен онына босқа берілеға ден санатан әтті. Регион барта вакцинаны беріге қайда бәлемін ақтарын туынан үйетінәректі ақтар, ол үйін ұйылы бұт кәңгі тоқ бар тәрәхіні түміктүйлергер Михаил Мишустин сұрыйды. Маны сәргі вакцинаны оңырар тәрілті салайшылары әлбәқ әм тақсар кәмегер қачыстыватын тұз бәйлері контролуыларгар тұхайды. Етені ковиду тары бүгіні беріге бәлемнені мұғытур көджістәқ Терлихтахтин тоғолата. Бүтәһе күн тургунан сахасыригар 215 кеһи коронавирусунан сутулунна. Боларын курдук жан ырыта Бахайратта Жокускайга турда. Сүз 13. Улустарылар боллакка алдын районугар 11, Нирнеге 9, Нирингрига агыс, Мяхаласка хетте кейбелетенне. Ленскайга 6, Хаммага жаңыга жигенге 5-ти, Үйәһе бүлүүгө бүлүүгө Горнайга уна Чурапчыга төттүү кеһи коронавирус тата. Кебайга муамага нюрбага үмөкөңгө лөхмага сунтарга уусмаяга хаңаласка кили түгөн тагыста булуңга лөңгө тааттага уусалданга уну суяныга билди кеһи ырыйда. Одахна ковид эрекихи олоққы көрүйтін сыйынын уларытта. Үгіс кихи белген дұрубетін қарыстан жетіттен ұлханлық тейбет. Жамандық ұстықтүгенге бәй-бәйға көме, онына амарақ сыйын тоқтағырда сол талынна. Ол ихін үйрі тарған мүткем егер сақа серен үгіс олоқтауға баға өтінен бар жонға терек болар. Белген республикаға үсаң артығынша волонтер үлелер, кейінлер ағы бордуктаны атын тұттулар табарылан кіржағас көрі олақ ғылларға ағылан берелер, маны тәңе әмітому үлден берелер. Мені майыға көлбедім. Майыға көлім мен бұ оғыларға жонға көмілі әрібін тұрдетіққа үлі тибеді үлелерлер. ОППДен кіржағас жонға анықырадыны көмі ас ағылық көміті Андрей Базаев кете, олеген кихити бедете, олеген мен тие мен көмөлөс бүтүм. Ондан тонула бу билген гылы волонтер дөдөм. Бир жигал Россия обществына приемугар Ильдархан Айса Николаев сахасерин олоктокторун кытта видео себесинен көрсөн кепсетте. Кенини кытта народ депутата Елена Галамарева бир жигал Россия регионуна салатын салайчыта Владимир Аммосов онна министерство салайчылары кыттыны ылылар. Бир басыгынан жаңы ұлуғын депутаттарын берсе дәтелі Мачақ ден нәхелекке телефон себәхі соғын ұйда, ол күрдік 2-3 сылтын ұла нәхелекке бір әрі таксафон үлелейін әтті. Ихілі біті етігі Ильдархан аптабалықонның себәхі салғы қотылыстарға тарды үлеті лоқтануға ден әтті, Волс сетіме жаңы солынан Тапалинайға онтан батағыға тексияға ден мәктеледі. Онтан стасын арнай телефон себәхін 2-3 үбі бір сылғы дері бұғарық бүтден себәс министері құрыйдады. Маны сәргі гепатит әс үйрі республикаға тарған үтін атчатарға анал программан ұруққа ден әті келді, ол күрдік сылын ақсын сақа сәргі түгінші кейі кәріне бұл үйрінден өлджар. Маны қасылғы бұл өттігер 5 миллион үп көрілер, барларын әмтергі әтті онтан тақсы миллион сол көбай үрденәнден Дұрубе қарсылы министері әйтінәрді. Ильдархан бұл салаға қаянда регионнағы медицина сайдар тосқолын үйер документға тихер тұғынан сұрыйды. Етін таңын ұлыстартан ұскола үрменігер үпкірігі бапростар кейділер, бұй етігілерге Айсе Николаев үбіләхіне республика бюджетігер келлерін ағарға, тұтабығарға ден құрындады. Мирне оруеныга правительство председателя Андрей Тарасенко рабочий сырытынан үлелер, ол күрдік үлі қамытынан қаздағаны сасанлы әбек кәрітті. Ол күрдік Светлана Бөгелекке премьер Миринайда технический колледж филиалын көрді, манна идені ұлбыт специалистер неп газ қостыру ираға қайда бағалабыттарын көрдірділер. Әхілгі сылғы өсі әбі атын мастерскойдары арьер бұлан нақтар, салғы Чернышевскайдағы күнді балығы онына қатығы итер собок қысырытта, бұйыл собот бион сыллағы үбілеуін пәледе. Бұйнына правительство берседателі сүлджүкәрге сүйегі етір Якутский скот ден генофонды комплекс үлетін күтті білісті. Бұл саңы әбек 200 төбінің тұтар күқтақ білген комплексқа балтыра сүйіс сақа ұнаға тұрар. Ұғынық күйтілік бүгінгі тірәйін болды. Қасымы ғылы бұғы кітайылдан қолығыр болықты оқтыр сүлджүкәр
да минный дулуга болун, а тен лустар холовра буманник животинский комплекс бар болуларга бараллар, но тобо бүгүн биеге минный дулуга сүлдүкөн нелигер, саха нагар аналлах бу үс котун болар, вон атен төдүш бу ый ортотундеки эми арылдыга бүнүр болугар, основной сыл хургодин тобо жан үлелир условия табылды, вон атен производственнылар сылтан вон атен бу сүйүк аксанын саханаган сүйүктүн аксанын эбетиге. Бу ханга тарелте арылыбыта якутский скоттен ан кергеним үлелир ол кини направление тынан бу программага кийбиппит. Бу программа ата комплексное развитие сельских территорий на 2020-2025 годы денатах. Атан хайде ден эренебит элбах булан нахтарын истибиппит. Милин как раз туох тутулунна эти. Ага, хотан ханга хотан тутулунна, он элбах үлхеттерге лехтара диханывут. Он истидаган этинник программанын үлелихан сыхиджахтара диханывут. Ахсыны төрдүс күнүгөр олобетер бүгүн сударсынай дейтел 12 республика үрдүкү себетин берседетеле Максим Аммосов атынан гуздарсыны биремия кахайына норот кахайсыутын үтүөлөх үлхете. Намонна сунтарылуун бочотта олоктого Игорь Михайлович Ларионов үбүлүүн белетиргүнө. Агуунстогун сылларга дойдуга гуздарсыны системе урус калланан сагал иркемигер Игорь Михайлович үрдүкү солого үлетин сагалабыта букемге аан бастыгытын үрдүкү себет депутаттары талылдан очолорго жиң септах системени тутуарга улухан кылатын киллерси бите. Бир улухан ситигинен республика сударсынын суверенитет олоктоноргор парламент юридическе белогор кийрен сүрдө улухан үлени ыпыт тута корулулбыт кии болар. Бу сылга дойду төрүс сокунун ылыга Игорь Михайлович үрдүкү трибунаттан былас үлетин олоктур вопросторга санаатын эме этен турар. Игорь Ларионов бысылга агуан саан толла кини хандык даган үйлага сырыттар өрүй сакатын серин патриота боларын көрдөрөр эпетнестах элбах үлен үйпыт республика устук кемнерге олготуп сарыга сүдү кылатын киллер биткиинен билинебит. Осколын нинаагы үйрактаахын историята керехелирин сахасергер маңнай ого блахаккалар ахлыбыттыра. Ол кенттен бир үйе анара түгер маңнайгы ухуян бар болбуд. Бу бевлекунга анамы тарахынлары республика бары улустарын кабан бер сергахтыгы тылла тураллар. Таттал ухугар ахсынитер дүскүнттен үйрактаахын сүйс сыллах эстафететін тоғыта кубагылы чорапчы улуттан келлі. Школьное образование ухун үйелах болдын ден авалкым ұппыт. Ол туағар ола күн сардан атыр бұл. Сүйіс сылдені құрый бұтын. Ол фонығыр болағаны бұл баспитателі оғытын тұтан тұрыры құрый дабыты. Оны бола бұл күн. Тодеті қай күн болағаны әйте. Бейіғі осқылай керенің әй үректәйін болағаны баспитателілері өлейттірі бары оғы сыластырын береллер, тапталдырын береллер, күн күрді қыластар. Ол ең болағаны бұл күні құрый дабытын мәнді. Бүтін республика үрдінің ұтылылар үбілейді асылы сүрін бәлетінің орбұт алық керелін таатты ол батығар кәнчәрі хуяңы әбі үрақтәйін педагогының мәлір. Манасерге ұлыстағы әрджен итәчтер форумларын салаячыта республикатағы қамсағын ақтығынай қыттығылаға. Алық Алексеевич бәетін үлетін опытын оғыны итеге көрілерін бұ күннерге ұтылылар жағаларға бір дәләқтірін қытта үрлестеға. Манындағатын әттәққа үбілейді ақтарайынлер нәделі ұстата ұтылылықтыра. История дошкольного образования в Тате день книги Тагста. Он как-то виртуальный музей день дошкольного образования Таттинского улуса день Тагасыл жалдар. Манна десаттар историялары барыта бир материал болан тахсыхтах. Онда тон самый вастыр, ухьяннар бытыгар өрсыл үллебет, сайыннар быт, бетрэннар бытыгар бир күні олу анкелдерген ныхбыт. Чөмчүк саас жоллоох някуятын бары үлэхеттеригер кыхамнигытын берен туран үлэлиргі тиген мақтал сылларын тердебит. Кенчарыс чаппыт эхеги сүрэхкі сылахынын эринен үтүк ихе болулатыргар эренебит. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Сахат Вильденете, Татта. Степан Кузьмич Макаров атынан Чорапчы гимназиядагы огону сахалы тыңы итиге тегиктеги эле барар. Бу күндөргө ытылла турар олонко дегадатыгар сахарга курхуок оглору хизилахты кытынылар.
Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназиятыгар огону сахалы тыңа итиге уру туркаттан кен кабаннах үлэ гытылан фольклор куруога үгісыларга бет тахарылақты гүлелен ара сулахан түхілгелерге международный тахымға тиесити хилақты кіттан кәлбіттері. Келін әме манна әдер салаячы Даяна Егорова сахарға куруога тәриен күн бүгін хүлбе үз огону жарықтыр. Сүрдәғын сұхыдда, чүйчаға қаппетін, юқ бұдытта ағырысы қуан күрдік саната. Оңқын үйреттір нәға ғырақын бұбыты қынды нәға жүп. Отын түхі ғырақынныттын қайыр бұлады. ғырақын тұлада бұланы ғырақын бұлар бұлады. ғырақын үйреттерге онтын бұланы бұрыс той тұлада бұланы чыны бұрыс той тұлады. Олонқа декадатынан Курухог ағыс етілләтшіде олонқыны толырды. Салғы ұлыстағы күтсөр фестивальға күттіғын алалар. Оттан бәхес класс өрін әтшілері олонқа геройдарынан кукулалары тік біттер. Бұл олонқа геройдары, бұл абағы бұл қатырын мен бәйім ал бұтым. Бұл тәбәтін папия-машиден түгінен ал бұт. Онтан бұл таңағын түгінен, фетірінен. Олонқа геройдары әлбәқтар оны кәлін өсі атын геройдарынан өсі орақ бұт. Манытыңы осколаға оғыны сақалы дыңы иетіге тұғылан үлелер құрығақтар, бірайектар өсе да үгістер. Мен бүгін бәлетекпін бағарабын күндір-күн экспедиция лағыры. Ол лағыр үлләбіте онтан тақсағыл болла. Оны тағынан бұл әр қоғынден бәлетекпін бағарабын. Әр қоғын бірайек бұл күн. Ол бұра осколаға үрді әхәлбек оғы болчыт солынан дейін. Интернет бағайы үшігей үйрегі бардылар, олаттыр. Бұл құрдық сақат өрет күлтуратын, үретін тойығын үгестерін өреті, онна олығырын тұмыз тұттар кейіні ейті, осқолы бір сүрін қайсықата болан сеті хилақты күлелер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, сақат телевидениеті, Чурапчы. Саргыла саңа жыл чугахатағанна кихи алыптақ түгенге өссі итағайар, ордық оға айма ұраты жіктіні кәтәр. Онтан бүгін түмні ғоньорға бағасан аны үйтан бәләғі үлігер күн, сылақсын, күрі, күхін қағайынығар, төсістігін чекумағыға тейлівет бағасан аны кейер. Оны тәңе оғылыр, күйәр сетімден мөлдіген аңары сұргу үйталылар, кейі есі хиттен бағырдағана ол қаянда туалар ден кейінлер бүк әрінәлілер. Сақа сірін оғылар әмия великай үстікке бар түмні оғанергі кейі бәләқ үлхен сұриялар. Онтан алып тағы бірағынникка жіңер ұлыханда кейі жұлғар жұлғуыда кәрісін ата туалар диктелақ. Олхен күра ұлыхан әдер әмән дебәкке кем барата түмні оғанергі сұргын үйтен сөп. Загаданное на бумаге, то оно обязательно сбудется, а еще верить в чудо никак. Күніскі соның мүтетінек, қарыстырмасқағатын кәтергетін ұмныман, тәген сылдың, анығы сәфірге, көрсіқа дере.